Hello, guys. Good morning and happy Sunday to everyone. Manage with me because my standing, all of them take off because of the heat. My car was always parked on the sun. The two standing there fall off, fall out, and pull off. So, moreover, before standing it, I need to clean it, the car, proper cleaning. Anyway, happy Sunday to every one of you who is awake. Me, I don wake up since. I don go one place, come now, I dey go another place. I wan go there, tekele and come back. So that I don know say I don take this movement this morning before I come back home, come do the homework. How is every one of you doing? Sure you guys are doing great. I have this small tekele message to some set of people. Especially this message, so na good one. For your mind, any man wey be say e dey carry, dey follow women all over, here and there. Wetin you think say that man dey share? Wetin you think say the man dey share? As far as say the man dey go, run about, e dey run from Josephine to Rosalie, Rosalie to Cynthia, Cynthia to Sandra, Sandra to Vida, Vida to Blender, Blender to Linda. You go just dey do them, dey go, dey do them, dey go. And as e dey do them, dey go, you go make sure say e satisfy them to their satisfaction before you go leave them. And wetin una think say e dey carry dey give them? Wetin una think? Una think say na hair e dey give the hair, like you wan pump tire, you wan pump tire, tire wey e less. Okay, their this thing less, so e dey go pump am for them. Im dey go load them with the carry carry wey im carry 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 along with him, the heavy load wey im carry. Then e dey carry dey go dey load others. If you no know, na make you know. The heavy load wey im carry, im dey carry dey help people. So make people dey help am dey share am. Make dem dey help am dey share am. Yes. Make dem dey help am dey share am. Ọmọ no mi o lakpẹ, no mi ẹ ehui, or ẹ go lakpẹ imi no. Who see ehui? Wetin dem dey call ehui wey bo? Oh, so mercy gbe nya. Geri na Jesu ku ite jo ere bege ni manati dictionary. Yo, ite jo ere ehui. Imagine your hand. Ọmọ no mi ehui, or ẹ go lakpẹ imi no. You understand? So plenty people, make una look them, make una look them well well. Una go just know say yes, that kind devil wey dey be, e dey read. Una no dey see that boy eye, John Oshagi eye. Una no dey see him eye say, let's say since 6 years now, that boy eye no dey come down. Or let me say since 4 years, okay, or 3. Him eye come worse, him eye no come down o. If una dey see him eye, una go see sadness. Una go see sadness and pain inside John Oshagi eye. Una go see sadness and pain. E dey inside him eye well well. E dey inside him eye. Something dey wey dey chop that boy. If you like, come here, come cry me a river. If the video able to go further or go viral, cry me a river. I don't care. Look into his eyes. You go see the agony. You go see the pain and the sorrow. You go see say that boy dey in pain. That boy dey revention. Revention. Una know revention, yes. That boy mission na revention. If you see John Oshagi eye, you go know say John Oshagi no get joy. John Oshagi no get joy. John Oshagi, e dey in mission of revention. John Oshagi have something very strong like a stone in his mind that he don't know how to share it with people. He's sharing it with his God, with his ancestors, and he want to carry the cross. He alone want to carry the cross, but he want to make sure this cross, he will carry it. But as he's going to carry it, he want to also make sure say use am take wicked on other people. You understand? So that boy is not okay. Something is wrong somewhere. Something is wrong somewhere. Because human being wey dey normal, you no fit marry sogwo sogwo little girl, chocolate little girl. No, even though say na bleachy bleachy, they say the girl bleachy bleachy, but little girl like that. A man with good eyes, you choose that pretty, pretty, pretty girl. You paid everything. You married her legally. You put her in your house. You turn her to punching, punching enemy. Then later, you turn her to your wardrobe, your part of, where you when you feel it is okay. Maybe that it on the other side I will forget. Turn her to punchy bag or whatever. You understand? So you still turn her to part of your equipment in the house. You know they carry am travel. You dey carry am, you leave am for house there. I pray if you never leave some kind this thing, yeah, sickness for that one body. Thank God say that one, e don go born for another person. Yeah, good. But you, e come be say e get something wey you dey carry dey go. That boy get wetin e dey carry dey go. You no fit dey carry. When you and Sarah dey saga, you suppose to just call Sarah, say, "Sarah, my darling, I love you. I wan marry you. I wan pay your dowry." You go pay Sarah dowry, marry and put for house. E for better for your head pass this one wey you dey so. You can't even come and go dey tease Sarah that time. You understand? Sarah T-Boss. Then now, you, Dion Osagie, now you come dey street dey mad like a mad dog, my brother. Yo, Adaze, Emegbe, Epie. I know, although I know, why parking away, bo park. Why parking away, bo park. Oh, one muswe. Yo, one muswe. Why parking away, bo park. Adaze, Emegbe, Epie. Although I don't know your papa. That is one thing. I don't know your papa. Hey, I don see some video of your mother, but nevertheless, Adaze, Emegbe, Epie. I don't think your parents are like this. I know right from the one, your arrogancy, I know your arrogancy are going to lead you to the wrong way. I ever know that. I was always thinking about it because you are too arrogant. You are arrogant and not only that, you don't have respect for elder. I remember years ago when you just, when you just, I be one thing, I no go tell am. Make the person shall, make him mash him car, make him destroy him car, make him comot. E no concern me. I remember years ago when Dion Osagie, one video, one edit, when he nearly start this work of "I can't do it alone, I can't do it alone." Dion Osagie video Edede with breast for ground. Dion Osagie did not say, "Edede, go and wear pants," in wear pants, pants that they wear for. Go and tie wrapper, tie wrapper, or make them give Edede dress, top, make Edede wear. Dion Osagie not do am like that. Dion Osagie make sure a man wa in a do he do care traffic never boy la wa gbe awun down by utugu. I was zoni mama. If Italy zuogbe be driving sha, yan zuogbe. Why did you come from Sinse Uniko? Then you want to overthrow, you want to try to pass when you know that you at your right. You don't even have right to pass. But nevertheless, we move. Because they are Ibeshi or Mogoloyo, they are always like that. Nothing anyone can. But where are you now? Where you dey go? Aye gbe kan me moto, ikwe. Aye gbe kame moto. Kosi moto na ikwe. Iji mariri. Iji otu egiro. My God, when they wa se na, otu edere ro. You go to anogie. Just see 7 o'clock o. The largest parking space so far, no space. Be one woman, my me be house. Una for just come early. Though na homework o, do this one, do that one, do that one, do this one. You go to one. Eh? Eh, sanudazi ebomi si gabi eh. Ekeni mi emoji bona. Ihe wa director ma ihe ma wo na mu ji yo be odo. You go to one. Hey! Una direct that one well o. Ikwe. Omari ame moto wa yo meke. I no dey gree am. The two error wey my car get na when I be like say my parking sharp. I comot for line small. Wait o. Yeah, put am everywhere. Put am for your body go talk. Before another one go come. Hey, quick me. Put am for your body. Okay. Let me wear my this thing. So, na so me I see that Edion. John Osagie no get respect for anybody. Ona hin to re na yaji ya hin eye ku kan me moto ikwe. Ni ana we no wa sikeme sikeme no. Oye wa to re. Ozi moto me mo se gbe na scratch ikwe. The two mark wey dey my car na when I, Iji, I no get. Okay, how I take carry bag? Hey, well, yeah. I no fit carry this one. Yo, the bag when I take dey move from market. Which kind thing be this? Sorry, guys. Hey, whoa. Kwageki wavu. Muna see parking space, how full it is. No be here o. CJ, parking space full. Go reach that side. I need to change. I need small bag today to take go work for inside market. Ibi tali wa gi gwe mi dan. Oro bi o ma be gwe a gi eyo e. Wa gi eyo e. Wa itugu. Dey curse another person, you dey happy put, you dey laugh put. Who here, here, where? What of that one wey dey curse now go come retaliate, come vex for you? You no dey laugh like that. You wey laugh, wey dey insult another person, one day, one day, the same thing go happen to you. E go happen to you. Hello. My dear, my wallet no one. Hey, can you do package regbe orami no koro very far away? Where I come park is very far, I swear. Very far. Me carry. Ino kpolo mi o mi o. So this thing of John Osagie, me I continue later because that boy, John Osagie, you need to go and give that woman her money. Yes, give that woman her money because that woman, if you go buy, her blood go dey your head. Although you don't care again, no. No, no, check where people dey, like John Osagie, they don't care about anything again in their life. They don't care. They dey do undo because they don't care again. Because they know say where dem dey go, na e come quick, na e come remain. Benin people say, "Ori àwọn ọmọ ẹ̀ máa wé náà mú yín mú wọn kọ́," na people like John Osagie come be to the society. Ori àwọn ọmọ wé náà mú yín mú wọn kọ́. Who dey spoil food? You no care, you no mind. If you like, throw away and throw away food. They no care again because they know say their own, e don finish. Their own don finish. They wan use their life to the fullness. They wan use am anyhow. Nyaga nyaga. About 2 miles, 2 miles or 1 mile. Man, everywhere full. No space to park there. No place. They no even put road there. Na wow. Person go just waka, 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 waka. They didn't put road. Easy. So na so we see that one. When I don come back later, now I go come continue with my talk. It's so somehow, it's so disgusting. So come see say they carry oyibo, they mie oyibo for public. John Osagie, big as you are. Now you dey carry oyibo come public, come dey mini mini. What is so special for oyibo? Wetin so special for oyibo body? Wey you go carry oyibo come public, come dey kiss. Oh, what a shame. What a shame. I pity you. Wetin small boy no go do? Small boy of yesterday, you no go do that kind thing wey you dey do so. When you just carry small oyibo come public, carry oyibo come public, come dey see, come dey feel say you dey kiss am. Eh? After ukponu wee gbe, una amo wo mo yo ko mu. Omo yo ko mu, ma ti gba owo ko. Ma ti gba owo na mi wo ko ni. You pay dowry of a woman. You do everything to make sure say you call the woman your wife. Little chocolate girl. Later, you still use your own carelessness to leave the woman. So now you come carry one oyibo come public. Come dey feel say you dey reign. You, which kind reign you dey reign? Which kind reign you dey reign? You no dey reign anything. Which kind reign? That thing wey you do, I feel say you be. Ya ti eti ebo no eh. Eki ozu eh, eki akpa abo gboni. But ọmọ ewe mi ozu, ọmọ ozu, ewe mi ozu. That is one thing. I ozu, ewe mi ozu. Oh, ewe mi ozu because agbona ni manje no. Emi kemi na riu, ati o ma gina. Emi no we ati o gina. The way you act, that is how people will describe it. People will call you Ozuo, fool, because you are acting like a fool. Just come. Now you just come go dey act like a. Anyway, me I just focus. Me I do wetin I want do. I'll see you all later. Me I quickly do my zero zero. Ije kina fun mi. Yes, alo bo. Omo, me ma mo se die ma we. Ihe ro. Ihe ro. I no go say anything today.